Après un diagnostic fait par un spécialiste de la santé, il est confirmé que vous souffrez de la toux. Vous pouvez essayer cette recette à base de plantes. Cherchez 4 feuilles de l'arbre à soie du Sénégal appelé Quintoué ou à Momantin en fongoué. Ajoutez-y 5 gousses d'ail découpées, une cuillerée à café de clous de girofle, 2 aroés bien découpés et un petit morceau de lalun appelé sindake en fongoué. Vous faites la décoction de ce mélange dans 2 litres d'eau potable pendant 10 minutes. Laissez refroidir la tisane, puis prendre un verre bambou matin et soir si vous êtes un adulte. Pour les enfants, on leur donne un verre à madère de cette solution matin, midi, soir. Le verre à madère, c'est le verre communément appelé talopémie. Je vous souhaite bonne santé.